Es la falla que hace la lavadora Whirlpool centrifugal cuando el motor está dañado. Puede ser capacitor o motor. Y ya cuando falla también la transmisión en la base, se pone así en la base. Pasó el principio, así se hace la transmisión. Que no. Juan Pablo, quítale eso a la perra.